أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فإن أحبه أو طلبه كان ذلك دليلا على بقائه مع إرادته وحبوبه وعاداته. Maka jika mencintai seseorang akan karamat dan menginginkan kelebihan atau karamat itu kisah dirinya, kisah awalnya. Jadi dia mengerjakan amal ibadah supaya dapat karamat, kelebihan, dan dia suka banget kelebihan cerita dirinya itu diketahui orang, dan dia berusaha sedapat mungkin untuk mendapatkan cerita tentang dirinya itu, cerita tentang kelebihan dirinya itu. Nah, sedangkan kita disuruh dalam hidup ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay liya'rifun, mengisahkan, menceritakan tentang kebesaran Allah, dan itu kenyataannya. Yang maha besar itu Allah, yang maha hebat itu Allah, yang maha luar biasa itu Allah. Nah, kita disuruh mengesahkan itu. Nah, kalau kita berkeinginan mengesahkan diri kita yang hebat, mengisahkan diri kita yang mulia, atau mencintai akan hal-hal seperti itu, suka dengan hal-hal seperti itu, karena dzalika dalilan ala baqaihi, berarti itu menunjuk, membuktikan ala baqaihi, atas adanya ma'a iradatihi, beserta masih ada berisi kehendak, yaitu kehendak menimbulkan diri sendiri. Jadi iradatihi, berkehendaknya inya untuk mewujudkan kisah dirinya, padahal harus difanaakan kehendak itu. Arti difanaakan, jangan dihiraukan, karena kada betul. Kalau kita ada keinginan hendak menimbulkan kisah diri kita, itu kada betul. Yang betulnya harus keinginan kita untuk menimbulkan adalah kisah tentang Allah. Wahububihi. Nah, apabila kita menimbulkan keinginan kisah kita, tentu ada hubub, untingan, maksud. Jadi mau dipuji, mau disanjung, mau dihormati, itu ngarannya hubbun bin nafsi. Keinginan-keinginan yang mengesahkan diri, mengakibatkan dapat sesuatu bahagian, hubbun, ya seperti pujian, ya seperti dicium tangan oleh orang, dimuliakan oleh orang, diagung-agungkan oleh orang. Nah, itu kisah yang lebih dari asalnya dulu mengesahkan kelebihan diri. Asal dulu menyatakan diri itu punya kelebihan, lalu hubus datang, ya kan? Hubus datang, yaitu apa?
sesuatu yang diinginkan dari kisah menimbulkan diri tadi. Lalu wa'adatihi, dan ianya masih berkisar, berputar-putar di adatnya ini. Belum ada perubahan. Sedangkan kita disuruh berubah. Orang belajar ilmu agama itu disuruh ada perubahan. Orang yang berteman dengan orang soleh itu harus ada perubahan. Nah, perubahan yang sebenar-benarnya perubahan, puncak perubahan, yang mulanya kita mengesahkan diri kita sendiri, sekarang karena menuntut ilmu, karena berteman dengan orang soleh, kita tidak lagi mengisahkan diri kita sendiri. Kita kepinginnya mengisahkan diri orang lain atau mengusahakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini nang tawaffani musliman wa alhaqani bis-shalihin. Jelas. Nah, jadi kalau menuntut ilmu belum ada perubahan, itu masih wa'adatihi. Itu tetap bodoh, tetap bungo. Jadi biar segudang ilmu tapi masih mengesahkan diri, itu masih bungol. Maka bujuran bungol. Artinya ini bungol yang tercela, bungol yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Ini ada juga bungol yang diketujui Tuhan. Orangnya ini alim, paham, tapi merasa bungol nama bos. Ini kada dasar bungol. Dasar bungol. Ya. Dasar bungol. Iyalah, lalu akhirnya itu tadi mah ada berubah-ubah. Walaupun jadi tuan guru sudah ada berubah juga. Tetap enggak mengesahkan diri. Tetap enggak hendak mengesahkan kemuliaan seorang. Caranya tuh bisa lawan untung, bisa lawan perbuatan, bisa lawan ini dan itu. Selama hatinya masih mengesahkan diri, cara itu menggiring. Ceramah misalnya menampilkan bisa macam-macam kebiasaan yang ditampilkan. Amunnya itu tadi masih lagi hatinya suka menampilkan dirinya, pendarannya itu pasti menampilkan diri. Yang menggiring hati, innamal a'mal binniyat. Nah, kalau hatinya sudah ketujuh mengesahkan orang, kayak apapun gaya dan penampilannya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Pastinya itu hendak melihat orang. Kada mau melihat diri. Jadi bila ketujuh melihat diri, apa aja nanti gawinya dasar hendak menampilkan diri. Apabila nya ketujuh hendak menampilkan orang, apa aja nanti gawinya yang hendak melihat orang. Nah, itu aja hasilnya. Nah, apabila masih berkisar di adat yang biasa, dan itu biasanya kita orang awam di dalam kejahilan, di dalam kekurangan. Apa kejahilan dan kekurangan? Mengesahkan diri sendiri. Nah, itu. Selama masih mengesahkan diri sendiri, pakai tukhraqul awal. Bagaimana bisa diberi sesuatu yang menyalahi adat? Adat itu tukhraqu, dirubah, asal dicari. Bagaimana bisa dirubah adat menjadi karamat kalau adatnya aja belum ditinggalkannya dia? Dia masih berkisar di adat, dia masih berkisar di kenakalannya dia. Bagaimana bisa jadi terubah adat jadi karamat, sedangkan ini masih hidupnya di adat? Nggak mungkin dapat karamat. Kelas 1 nggak mungkin dapat piala kelas 2. Kalau mau dapat piala kelas 2, ya harus kelas 2 dulu. Begitu juga ijazah. Nggak mungkin orang kelas 4 dapat ijazah. Pasti kelas 6 dulu dan lulus baru dapat ijazah. Kan gitu. Iya kan? Kan betul. Tinggalkan adat, kau akan dapat karamah. Nah, itu lalu kalimatnya. Kayak itu aja lagi orang benar. Tinggalkan adat, kau dapat karamah. Kan jadi mengisahkan orang, lo timbulan kelebihan orang, mengisahkan orang.
Lalu betimbul lain orang mengesahkan tadi, amun mengesahkan diri, maka diri ini kada diisi kelebihan, maka diri ini hakikatnya kada diisi apa-apa. Lalu kita dikesah-kesahkan, mengesahkan gusto kemari, maulah timbul kelebihan. Yang orang dasar kada diisi kelebihan, dikesah-kesahkan datang nih timbul kelebihan. Tapi kalau Allah yang kita kisahkan, dasar timbul tuh kelebihannya. Ya nang kena diberi Tuhan karomat, mauna, kalau Nabi Rasul mukjizat, hakikat daripada karomat kebesaran Allah, hakikat daripada mukjizat kebesaran Allah. Barang siapa meniadakan karomat berarti madahkan Tuhan kada kuasa. Barang siapa madahkan kada mukjizat berarti madahkan Tuhan kada kuasa. Barang siapa madahkan Tuhan kada kuasa, kafirlah dia. Artinya barang siapa meniadakan karomat kafir. Barang siapa meniadakan mukjizat kafir. Wa asbitan lil awliya karamah wa man nafaha tambizan kalamah. Siapa yang mengatakan karomat itu enggak ada, tambizan kalamah, jangan diherani, jangan dituruti, jangan diasih. Oke, itu sekalinya aja dicucuk aja lah orang wali-wali itulah. Mati itu bapak tak di tengah laut jadi diarahi orang. Seorang di tengah kartak gitu ditabuk orang. Kan kayak itu. Ya. Nah, artinya apa? Iya, karena kita juga kelakuan nakal. Nakalnya apa? Iya tadi mengesahkan diri, menceritakan diri aja yang dikesahkan. Insyaallah. Jadi bebuhan nang kuliah atau sekolah di pesantren tahu ilmu ini tinggal ngamalkan aja lagi. Balik ke kampung, jadi imam apa-apa. Mendasar hati yang mengesahkan orang apa? Ya Allah, mengesahkan Rasulullah aja tuh misalnya lah. Rasulullah maulah berbuka aurat pasti sembahyang bertutup aurat ya Allah. Kalau ikan mengalir turun ke langgar selawar handap nih, betul bebulang. Jadi imam kalau mengisahkan Rasulullah kalau kayak itu sembahyang kan kayak itu kan ya kan, tutup aurat, terserah nutup auratnya, yang penting tutup aurat. Rasulullah menutup aurat ya Allah, selawar ke betapih ke begamis ke yang penting tutup aurat. Nah ya Allah, rukuk Rasulullah, berrukuk kita, sujud Rasulullah, bersujud juga mengesahkan aja. Menggawi kada kawa mengesahkannya lawan lisanul hal. Nya lisan dua, ada lisanul maqal, ada lisanul hal. Lisanul maqal ternya lawan ucapan bekesah, ada lisanul hal lawan perbuatan bekesah. Mumpung kada bepandir tapi gawian ni mengesahkan nang kainina itu ya. Jadi mengesahkan aja menggawi kada kawa. Ada lisanul hal, ada lisanul maqal. Nah, lisanul hal aqwa min lisanil maqal. Gawian nina mengesahkan orang lebih nyaman diturut, dicontoh daripada berpendang. Jujur juga. Nggak tahu lah jalan senang tuh jalannya sini. Turun naik kita, ya sasak. Tapi mun inya nang bawa bojek. Inya nang membawa ngebuat aja lo enggak kan ini lisanul hal, artinya gawian inya nang menuduhkan jalan sini sampai nah, lalu dapat karomat ya kan, misalkan orang keluaran karamat orang. Nah, dah dapat karamat bang, nang diisi karamat siapa orang, kayaknya ngomong seorang. Nah itu nang selamat bah, ini kada, ya tahu banyak aja. Seorangnya dapat karamat, mengkarami iya. Kan jadi na anuman kayak kita nih perlu pang ilmu nang kayak ini nah. Kita na anuman ini ketujuh betimbul tuh ketujuan haruan tuh betimbul ya takkan jangan lawas umurnya. Mun kada diunjuni orang habis unjuni setrum orang mucil nih diunjuni setrum orang anang anuman apalagi nang kuliahan lawas dibuka cara main mbak apa memutihi muha segan nang apa segan supaya dilihat orang putih nyawa lah nah bejambul
rambut kujur nukar repolestek nang begulung lo sedang mata may kali ngaran gen kerol supaya bagusnya bergelombangnya itu nah kayak rambut Superman. Tidak ada beginian tak, ya Pak. Tidak bertunduk aja Pak. Tidak wali kutub aja. Tapi supaya orang tu nak melihat seorang ini nabi si kelebihan bungas panglah putih Pak. Jadi pikiran ini tu orang tu nak supaya melihat inya kayak apa? Pikiran inya tu sebutin itu aja. Orang tu nak supaya melihat inya ni kayak apa? Atau supaya tahu dirinya kayak apa caranya? Ada orang yang sudah berilmu nih, inya siang malam mikirkan kayak apa hendak melihat orang. Ada mau orang melihat inya hendak melihat orang. Ini pikirannya kayak apa ya hendak melihat orang. Itu aja. Orang ini memuji kalau inya kada kayaknya tugas hidup ini hendak memuji orang yang dilihatnya. Itu aja. Asal cocok lawan orang yang dilihatnya aja, ya kawan. Nah kayak apa orang yang hendak dilihatnya, kawadahnya melihat. Kayak apa orang menyambatinya kada meherani. Ini kan asik bernyanyi. Orang asik bernyanyi, jadi disambati terus saya bernyanyi. Ya Allah, asik bernyanyi, pangarannya bersyair, mengasidah, memuji orang yang dia apa, disanjung nih ada nang menyambati, tidak ada daerahnya, malah nang menyambati nang kada sing tandiran lagi, bisu, ketulahan maksudnya. Ini orang asik memuji, lalu ada nang menyambati, bisi setrum nih. Wangi menjapai yang bersetrum ini. Nah anum-anuman perlu bujuran enggak? Lagi bebinian anum-anum itu perlu juga. Ilmu kayak ini kesah jangan menimbulkan diri tadi. Ya Allah, dan itu timbul lagi tuh. Burit nang kayak samut bah. Kita tampayakan lelakian nang. Lalu maka bilanya ini berpikir kayak apa cara supaya orang ini melihat burit inya tuh nah. Ini pikirannya itu aja. Kalau ada berpikir yang lain-lain, ya kisah dirinya tadi Pak. Susu nang kayak lampu jalanan nang bulat tuh nah. Kayak apa cara susunya nang kono tuh dilihat akannya lawan orang Pak. Baculok kan partai itu gonol pada rangsang nasi. Inya pikiran inya kayak orang melihat itu aja. Kayak apa orang melihat inya? Nah kada pernah mikirkan melihat orang, nanti pikirannya orang melihat inya. Jujur ya Allah. Pikirannya kayak apa orang melihat inya itu ya. Oma ya nang lalu babajurina sebelah kelihatan garisnya ini pulang ada sedikit nang model kawadiulah asbak entah. Oma makasih lalakiannya pulang kepijin kebincalak tuh Bang. Dan bila lalakian tuh kepijin kebincalak mananya mana? Bila lelakian kerta tahu lawannya telah didiam ya. Ini umatnya penasarannya kayak apa cara supaya lelakian tuh mitihinya. Berpikir kan mulai daripada kenalan, berpenderan, lelakian tuh bertunduk aja. Orang pesantren, tunduk aja. Berpikir dengan kayak apa supaya laki-laki ini melihat lawan susunya. Betakun mau kawan, kenapa aja laki-laki itu jangan kena mau melihat susu enggak jadi jangan kawan, inya buta bintara. Nyawa dia kayak pengen menggoda merayu, ini tercapai. Tak goda orang buta. Nah, lelakian ini tujuan.
Jadi mengesahkan diri ini lalu khusus. Jadi menurut khusus itu ya keinginan deh. Nak minta disanjung, nak minta dipuji. Maka mau dia memali juga bila dipuji Tuhan. Bagus banget itu awak aja. Mau dia memali juga. Alhamdulillah. Mau habis siri-siri ya. Tapi hanya sudah dihina orang ya Allah. Mengaraminya menyumpah itu seminggu kada sampean. Nah jadi menyena anum-anuman melah hati nang bagus baik kerja pada mengesahkan diri santai ya Allah santai gitu santai tadi pak awakmu yang penting sehat ya Allah yang penting sehat urus karing itu tapi sehat lama tapi garing mana ya bagusnya ya bagus sehat lama sama awak mati lamas dicontoh aja pangah bandanya tuh kada perlu halus kada bonol yang penting karas ya Allah jujur ada bonol kayak halus tapi kali pertina lama yang halus saja kayak wartel tapi kau anak ember di mata lagi aku suatu jatuh akan kayak itu ini sama ikan bisi aku bisi kalau pengen mati ikannya kada sama jadi kada perlu kesinggung-singgung jar agama itu kan pandang langit, pandang bumi, pandang diri sendiri itu Allah summa ila nafsika langit yang tinggi ulia bumi yang rendah sufla summa takil ila nafsika nyar-nyarsakan diri nena ini jadi yang penting tuh sehat yang kadok binian nakian sama menyesahakan diri tapi memang sudah ma'rifatnya tinggi rami hidup jadi menyesahakan orang jayat yang duduk santai Allah Rasulullah hanyut mana di bawah pohon kalau lawas ke guring kalau jangan sehakan diri kerja orang ini menyambut ke memuji ke rana ini hanyutnya hanyut kada ada pikiran kada ada gawian selain memuji orang memuji hatinya tenang orang menghina hatinya sakit jujur kada kita nih bila untung memuji lawan orang nyaman bilanya menyambati lawan orang sakit nah supaya pintar puji orang insyaallah berpintar justru itu jurang guru jar ulun ni kada tapi pemintaran baca selawat dengan guru artinya puji Rasulullah bila memuji itu pintar kok kan karena saya itu lemah ambilen apa panci kalau kamu terbang Bisharana tentang rokok itu di tangan mah Bishiru Al-Bahar ketepek halus lagi tapi juga bersyair maksudnya memuji Rasulullah. Siapa panglang sempurna di bumi ini Rasulullah. Gading itu ada nang retak ya Allah
Rasulullah luar biasa, kadar retaknya. Aduh, orang memuji ini kadang mau mikirkan utang, udah ngongot apa ya sih? Kebingungan tuh menolak menuju kurang atom daya, jadi jangan kawan kurang lalu. Kirang iya, miskin iya, rendah iya. Orang lebih tinggi awak umur 6 tahun kekanakan, padahal 25 tahun lah umur. Anda saja awak. Bapak memikirkan itu. Bila orang menolak sudah ya, memikirkan. Anda hirang bang, Anda miskin bang. Serbujur tuh kawan. Menghina diri aja soalnya sakit hati, menghina orang kan berkelahi. Ya lah, nang nyaman tuh memuji orang. Melihat orang pemurah puji, melihat orang baikan puji, sampai ketika meninggal dunia, walaqad karramna bani Adam, kita disuruh bilanya mayit itu Islam, yang penting Islam, saksikan mayit ini min ahlil khair. Udah selesai. Jadi jadi imam saksikan mayit ini orang baik-baik, baik. Jadi jaka bahasa Arab ke saksikan mayit ini khair, Utsman. Ya. Lain di jemaah halnya Utsman lain khair baru mati itu adingnya. Anda sareng ngelulu juga. Masuk khair itu bagus, ya Allah, khair itu bagus. Ucapakan sampai kita disuruh husnudzon itu nah lawan orang bahwa mayit ini khair di sini maksudnya ahli surga, maksud khair di sini bahjar di mana yakin biar bahwasanya ini orang ahli surga. Kita kada bicara yakin, kita husnudzon, dan orang husnudzon kada ditanya kenapa jadi husnudzon, kada ditanya. Kita nisaka baik lo mayit ini kita surga. Kalau kena mati takuni Tuhan nyoje Tuhan wani-wani menyangka inya masuk surga. Apa dalilnya? Kada pernah itu dipertanggungjawabkan oleh Allah. Kada pernah dimintai pertanggungan. Pokoknya bila menyangka baik bagus, malah kena nang ditakuni Tuhan kenapa nyawa menyangka jahat. Hadis-hadis menyatakan kayak itu. Ulama menjelaskan kayak itu. Jadi saksikan mayat ini khair. Wah, ndak ada wani jar. Ndak ada wani apa gawiannya bilang lalu jar tiap hari. Kan berarti menuduh nang kada-kada kah? Malah itu kan nang ditakuni Tuhan. Kenapa yang menuduh nang kada-kada? Ini pang ini itu pang. Bisanya bertaubat ya Tuhan. Tahu lah nyawa. Kada tahu pang. Namun kada tahu gitu. Tuhan bisa celengnya gitu Tuhan. Masya Allah. Pakai tukhraqul awaidu. Bagaimana dicari adat, dirubah adat menjadi karamat liman hadhihi sifatuhu. Bagi orang yang masih sifatnya nakal, masih ahabbah wa talaba. Itu orangnya masih lagi ada iradah, masih lagi ada hulus, masih lagi ada adat. Bagaimana tukhraqu ala sabilil karamah. Bagaimana dirubah adat menjadi karamat bagi orang yang sifatnya masih nakal kayak itu. Nah, ya kan? Nakal kayak itu nah. Kada kawa dia kada kawa dia apa? Kada kawa. Han jadi hidup ini kenapa jadi kada tapi model baharaga mensorang juga nakal. Di mana kenakalan Tuhan disaingi. Nakal paling nakal Tuhan disaingi. Tuhan kuasa, seorang aku juga kuasa. Tuhan alim, aku juga alim. Itu ngarannya menyaingi Tuhan, menyaingi presiden aja tangkap orang. Mengaku presidennya nyata padahal orang gila sudah. Kemudian ini cara-cara kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan adab-adabnya. Masya'nu wujudut talab, bukanlah yang dipinta Tuhan ketika perintah berdoa wujudut talab, adanya permintaan.
sekedar permintaan, bukan. Kadang mau mengangkat tangan gini kayak sampai ketiak kelihatan. Bukan semata itu walau itu disuruh. Bukan seperti ini walau itu disuruh. Itu disuruh tapi bukan itu. Ay ad-du'a bilisanil maqal, bukan semata-mata doa dengan ucapan yang keluar daripada mulut. Laisa sya'nu al-mu'tabaru 'inda al-muhaqqiqina an tatluba hawaijaka wa hududaka min maulaka duna ghairihi. Bukanlah permasalahan yang dipandang dan dinilai bagi orang-orang yang ahli tasawuf bahwa engkau bila berdoa itu engkau meminta hajatmu dan keinginanmu hanya kepada Allah duna ghairi, kada pernah meminta kepada yang lain. Bukan hanya sekedar itu, bukan, ada sesuatu yang perlu dikerjakan. وَمَنْ أَنَّ طَلَبَكَ ذَلِكَ مِنْهُ دُونَ غَيْرِهِ يُوفِي بِمَا يَجِبُ عَلَيْكَ فِي الدُّعَاءِ مِنَ الْأَدَبِ. Karena kita mengira bila sudah meminta lawan Tuhan saja, duna ghairihi, kada meminta kepada yang lain, yufi itu sudah menyempurnakan. Bima yajibu alaika fid du'a minal adab, dengan sesuatu yang wajib engkau kerjakan saat berdoa, yaitu beradab. Orang beradab dalam berdoa itu ujar kita, perasa kita meminta lawan Tuhan aja, jangan ke lain. Bukan hanya sekedar itu, bukan. Fa inna dzalika la yufi bih, karena yang demikian itu sebatas itu aja, belum menyempurnakan adab yang dipinta oleh Allah Ta'ala. Innamas sya'nu an turzaqa husnal adab. Sesungguhnya masalah yang perlu engkau perhatikan saat berdoa selain mintanya kepada Allah, an turzaqa husnal adab, bahwa engkau diberi akan sesuatu bagusnya adab dalam berdoa, yaitu jangan meminta untuk kepentingan nafsu nang nakal, tapi mintalah untuk kita melaksanakan apa nang disuruh oleh Allah. Kenapa minta kendaraan lawan Allah? Bukan karena hendak menakali nafsu nang sombong. Karena meminta kendaraan, dapat kendaraan, nafsu nang sombong tadi bertambah sombong. Bagaknya karena bisi kendaraan, bukan. Tapi kenapa minta kendaraan? Nyaman menjunjung perintah Allah, menuntut ilmu kemana, nak belajar kemana. Jadi adab yang perlu diperhatikan, yang dipinta ini bukan untuk diri, tapi untuk kepentingan perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Ay inna sya'nu al-mu'tabaru 'inda al-muhaqqiqin, bahwasanya masalah yang dipandang oleh bubuhan ahli tasawuf, engkau keluar bahwa engkau berdoa dan memohon kepada Allah jami'a matalibika, seluruh apapun yang engkau pinta, apakah dunia ke akhirat kah, minhu, mintanya lawan Allah Ta'ala yang mengabulkan, duna ghairihi, jangan meminta kepada yang lain daripada Allah, yakni ada menuhanakan yang lain daripada Allah, hanya Allah yang kita tuhankan. Maksudnya etikat kita bertanam di dalam hati, nang memberi bakas kabulnya doa apa nang kita pinta hanya Allah Ta'ala, lain daripada Allah Ta'ala kada nang kawa memberi bakas. Ini maksud minhu duna ghairi. Bukan ini meniadakan tawassul, bukan ini meniadakan perantara. Ini hanya memperjelas etikat kita tidak berubah, yang memberi bekas hanya Allah. Itu maksud minhu duna ghairi. Paham? La liqasdi naili hubbika wa muradik. Nah, ini adabnya. Tidak ada tujuan mendapat kepentingan dan keinginan nafsu engkau dan sesuatu yang dikehendaki oleh nafsu engkau. Jadi kenapa jadi minta sugih? Nyaman kena bagak. Wah, itu nafsu.
Amun kita minta sugih karena itu, wah udah salah. Ada ba'adat kita meminta. Nang jadi kita minta, satu disuruh, kedua menampaikan diri memang kada kawa maulah sesuatu itu. Nang ketiga digunakan sagan nang Tuhan senyum dan ridha, itu aja. Nang Tuhan ridha toh. Kita jadi meminta ini supaya Tuhan bertambah ridha lawan kita. Mbah hendak jual tulak haji, cari duit lah, minta duit lawan Tuhan. Mbah minta duit, kalau jadi minta duit, hendak naik haji tadi supaya Tuhan ridha, itu aja. Kada hendak apa-apa. Moga nang sagan Allah aja tah, kada ada sagan seorang. Nah, amun balum dibari kan kada apa-apa. Kada mungkin Tuhan kedingat ininya. Kada mungkin Tuhan engken. Kada mungkin Tuhan kehabisan duit. Itu je doanya. Ya Allah, ulun minta lawan pian duit nang banyak. Ulun yakin pian sugih. Lalu sehari, 2 hari, sebulan, 3 bulan kada datang duit. Kada mungkin pian kadingat lawan doa ulun. Kada mungkin pian engken. Kada mungkin juga pian kehabisan duit. Ngongkosin yang lain nih. Jadi Tuhan bersabarlah. Habis duit dah. Jadi ndak kalau lagi nyulung nyawa kada mungkin ini kita. Pastinya ada kebaikan yang diselipkan Tuhan, jadi Tuhan baru menjulungnya. Ranai kurang husnuzan. Hawa adinya menuju Allah biar kada dibaring ini kawai. Ada apa? Inya kada sagan nafsuinya, sagan asal kepada Allah pun masih kawai aja tenang ya. Tapi mun sudah sagan nafsu seorang, akan betagih mainan di pasar kayak kayaknya sagan dirinya. Ayo. Kada hawa kada dasar begulung. Nah, makanya mbak jual mainan di pulang memarah akan tuh anakan. Dalam tatluba zalika minhu, bahkan nang bujurnya ada. Bila engkau berdoa yang demikian itu tuntutan, keinginan, zalika jami'a matalibika minhu, lawan Tuhan kita meminta adharan lil ubudiyah. Karena menampayakan bahwa ulun kada kawa apa-apa, itu aja. Ulun ini kada kawa apa-apa, nah jadi jangan kawa apa-apa, minta tolong lampian. Ulun jadi minta tolong ini dasar kada kawa apa-apa. Wa qiyaman bihuquqir rububiyah, dan hendak melaksanakan hak yang dipinta oleh Tuhan, yaitu ud'uni. Jadi jar Tuhan meminta hak unda lawan nyawa, nah hak unda pintai unda. Oh lah aslana kita menjunjung, dan kita memang kada kawa maolah apa yang kita pinta. Fabidzalika, maka bila nang itu aja di hati ikam saat berdoa, pertama nang harap itu Tuhan, nang miskin nang fakir itu kita, dan kita hendak Tuhan menampayakan kesugihannya bukan karena sagan kita, tapi tampak dan jelas masih kesugihan Allah. Allah kasih kita uang yang banyak, yang nampakkan sugihnya Allah, bukan sugihnya kita. Allah memberi kita ilmu nang banyak, Rabbi zidni ilma, tambah ilmu. Bukan yang alim itu kita, tapi yang alim itu siapa? Allah. Maka yahsunu adabuka, adab kita jadi hamba itu bagus. Tapi bila kita minta harta lalu ngaku jadi orang sugih, berarti kada badab. Minta ilmu tambahan lalu bertambah ilmu lalu mengaku diri alim, kada badab. Mintanya ada, tapi adabnya kada ada. Tapi bila minta terus diberi dan tetap beradab, ini yahsunu adabuka wa yasihhu su'aluka wa talabuka, dan jadi benar cara engkau meminta kepada Allah dan cara engkau bertagih lawan Allah. Jujur jadinya, kada salah lagi, kada beradab lagi. Jadi kita ini dah nolah minta nih sagan kita juga ini nangalih juga pulang karena hati kita masih nakal. Justru masih nakal nih bapi pinta jin sagan seorang, ya kan? Ngaran hati pang nakal bersambung, berarti penderan sidin nang di belakang tadi lawan yang ini, ya wak kayak apa nak dibari karamat mun orangnya masih diadat, kayak apa mun orangnya masih diadat, tapi pinta pasti sagan dirinya kada mungkin mengesahkan Tuhan. Ujur ada kan banyak si istighfar itu deh. Ampun Bang Tuhan, setengah malam tuh bangun mengocok.
Apalagi aku nih bergaya nih dalam artian supaya kita ini artinya jujur mengakui kesalahan kita, jujur kesalahan. Apalagi nang anum-anuman nang kada belajar ilmu apa-apa lalu nang kayak apa ya? Mentang-mentangnya tahan timpas menampakkan kesah dirinya nang tahan timpas. Kan padahal wasi itu tahan timpas kada suah wasi itu berkoyo-koyo. Adalah wasi besi itu berkoyo-koyo kada suah. Timpasnya wasi itu kada mau bagat. Kita nang manusia nih ini lalu unda tak wa dzalika huwal wafa'u 'ala at-tahqiq bihaqqil adab. Bermula kita meminta sagan mengesahkan Tuhan, itulah kesempurnaan yang sebenar-benarnya terhadap adab yang dipinta. Jadi adab yang bujur dalam bapipinta, ampun Tuhan jangan dicuntan. Nah, minta aja sudah bahasa Banjarnya. Ampun Tuhan tuh nah jangan dicuntan, minjam. Berarti amun minjam aja apa? Kata pena sugih tu Tuhan. Kata pena alim tu Tuhan. Ini kada dirabuti, malah baagak menampayakan itu ampun seorang. Dan Allah membimbing kita berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi insyaallah, jadi mudah-mudahan kunci keberhasilan itu adab. Adab yang paling hebat, ampun orang, ampun seorang, itu adab. Jangankan lawan Tuhan, lawan manusia aja semalam permulaannya lah. Bagaimana engkau diizini mengakui milik orang, sedangkan itu sudah diharamkan oleh Allah. Mintalah, kehumaan orang kamu akui itu salah. Ya Allah, kebun orang kamu akui itu salah. Bagaimana kau akui lagi ampun Tuhan, sedangkan ini nang dihadapi Tuhan lawan makhluknya aja ikam tersalah mun mengakui ampun ikam, apalagi nang ikam hadapi ampun Allah Taala. Jadi mudah-mudahan menjadi petang. Tuan Guru mengaku Tuan Guru yang Allah nak dihormati tak. Nanti salah sedikit aja nang menolongi sumpahi sidin. Ngomatin wak darah di sidin terdirangkang, langsung balut macam-macam. Ini merasa jadi dirinya ada pang. Jangan merasa dirinya kada ada, orang nang ada. Nah, lalu kena ada orang nang kada menghormati, turuti pulang. Orang nang ditimbulakan tadi, kisahnya lengkap sudah. Mulai dari diludahi, dihina, disambati. Nah, timbulakan apa orang nita? Bilanya kita menimbulakan berarti masih berhubungan lawan orang itu. Bila kita kada menimbulakan berarti ya kita nang timbul, berarti kada berhubungan lagi. Maka bila pagat lawan Rasulullah, pagat pelah lawan bertaan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan nyaman di Jepang di pendaran Latinanya. Mudahan senyaman ini juga toh malakannya. Amin. Santai aja kita lah. Mudahan. Apa lagi? Umur Tuhan sudah 70, udah umur 80 mengesahkan diri juga apa nang kesahkan? Apa ya umur 70 dah bebas. Apa nang kesahkan? Kulit keriput. Gigi kosong. Neng itu lipat 5. Apa nanti koyokan lagi? Nanti koyokan apa? Tulang sudah pindah ya Allah rapuh. Berduduk. Kada kau berdiri. Berhabah terjungkang. Anak duduk. Nah apalagi ya? Apa ya lagi yang dibanggakan? Iya masih koyo juga mengesahkan nang bahari-bahari. Nang bahari suah tacut. Bahari ini Bahari aku tuh asalnya tak boleh kamu. Aku nih pejabat kelas tinggi. Bahari. Wahini lah. Padahal wahini lah bahari sama ya. Hamba juga. Koyo biasa. Tuhan sudah. Baik memuji orang aja lagi sudah semalam kada melihat lawan orang jadi kada terpuji-puji ya. Ini kebetulan ada juga lilihatan jadi ada juga toh puji-pujian. Subhanallah kalau dibaca, Allahu Akbar karena dibaca, la ilaha illallah kalau dibaca, salawat karena dibaca. Ya Allah, apa karena dibaca? Anak melihat kurang dari pang sudah duduk di pelataran menghadang malakal maut datang melamar. Itu aja lagi. Tuhan sudah umur. Tuhan itu berapa guru jar? Tuhan itu di dalam kitab 80 tahun itu. Yalah, Syekh itu ya kan 40 le. 40 80. Ah, ini buahnya yang belajar nih.
40 tahun tuh ada. Jadi di atas 40 tuh tuha sudah 80 tahun tuh 2 kali tuha. Ya panuhannya jurang dong. Panuhannya tapi pak iyanya melok nih. Maka bilanya dilanggar nang pak iyanya ini kan jadi imam suruh aja nang lain kesinggung. Aku nih tuh habung lain. Orang bilanya menyuruh nang lain jadi imam, aku nih dulu aku garing ka aku nih kadang. Kada terlihat datang pang maghrib tadi. Aku tahu kada bak kami mengisi bungulai sih dia. Orang dilihati dulu aku, takutnya dulu aku. Awal kali jadi imam, hampir singgung. Hari itu dan beberapa hari berikutnya kada turun lagi. Jadi jarubuan langgar nyaman lagi. Apabila sidin turun, mamai harus Mekah gamat mamai sidin, lampu kap aja mamai sidin, macam-macam lolongkangnya kalau buka sidin kepanasan mamai, kipas angin aja mati mamai, mamai terus, batu sidin gak turunan lagi, hapus di bubuhannya. Awal kita emang santai-santai aja, ngomong sidin ada, mau kayak si putih pais tuang, si garakan, salah sedikit aja rokok tuh lah, jago bunyi tuh sujud, tentang hanya assalamualaikum, siapa yang mau bunyi tadi sidin, kalau tahu lalu burang tuha, kada beradab lalu berjalan di muka sidin di betunduk, entah kananang kada betunduk injak sidin. Ngalih nggak ada orang kayak itu, ngalih. Salaman harus tumpangan, mau 10 kali balik. Kan bungonya telah bungo. Jadi uluan mangan-mangan jadinya. Kiraan dapat pujian malah jadi ulu-ulu bubuhannya. Bubuhannya tuha-tuha keladi. Di ulu-uluannya kan dapat pujian man di ulu-ulunya. Kayak bunga gitu. Ya kapan dapat pujian? Inaan malah. Inaan. Ya kapan dapat pujian? Mudahan barakat kita membaca kitab ini nalah. Alhamdulillah ini sekalinya aku minta duit tuh ada segan aku nang sugih supaya melihat kesugihan Tuhan aja. Nah supaya melihat kesugihan Tuhan tadi ya nang kadusa ngalih-ngalih ya apa? Anu aja toh jangan diakui, jangan dirasa-rasa pun seorang karena dibari Tuhan nang kayak itu tuh. Ya nang bubuhan wali tuh tapak batu jadi amas seorang. Oh ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah batu jadi amas ya Allah buang dihut maling utas nang di tangan dihut maling malah amas nang ada nang hilang. Ada buahnya batang tapak batu jadi amas. Ini sudah perkara menyalahi adat semua. Sidin beri banyu kabul, orang lain memberi banyu bebangat. Maka itu sudah Tuhan yang memberi nangkah itu kepada kau apa-apa. Semua kisah nyata tentang Tuhan, semua tanpa terkecuali. Nah tinggal kita bila berumpat, ini tersaingi Tuhan nih. Jangan berumpat orang-orang, seorang-seorang. Lakum dinukum waliyadin lana a'maluna walakum a'malukum. Anak-anak ente-ente, nah ente-ente anak-anak. Benar. Ya anu-anu mani menentu Tuhan sidin sudah lenyak, sudah ma'amalakan mengingat. Lenyak dan sudah jakap pisang ke anu rempeye sudah. Anu benar dah apa rempeye. Apa? Bisa apa? Rempek ya jangan mungkin kita anum-anumannya lah ya tadi bang oyah nimbulakan diri oyah menjongolakan diri kalau sudah tuh kurang belum belajar tauhid belajar tasawuf belum sepatu kaos celana baju masuk ke dalam nih apa ngarannya seleteng lah seleteng baju tangan panjang tauhid belum belajar tasawuf belum belajar maulah kadang ngesahan diri datang dimana melihat orang nang belajar aja gini gak timbul tinggalan melihat orang nang belajar tuh timbul tinggalan melihat orang apalagi nang ada sing pelajaran lalu awal melihat orang dasar kebetulan karena ala kawa dari halus sudah tuh
ketutukannya ya nang lalu sampai ke pihak nah. Kalau orang marifat itu kan masya Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika hadits. Seandainya diberi kelebihan ditampayakan ninya mengesahkan dirinya kada yakin gitu nya mengesahkan dirinya. Ada kita nambung ini gitu kan aja nah kita nih nama-nama kuliahan nih dah ya Allah nampina sekolahan lagi nih ayo anak perkara memilih kendaraan tuh ada konang buruk abah tuh kawan nukarakan sogon aja ikam mana nukar RX duitnya segan sogon aja kawan nukar ikam karasi abah RX padahal sogon juga RX itu juga jua hakon menangis-nangis bepangsar-pangsar gulung di tengah rumah RX bahaya RX sogon gina abah RX abah pengalaman nyaman sogon nah kayak pada RX anulah nengaran sudah saat ini menyambung padahal ulun tuh iya ada nyambet baik kendaraan kesah sogun paham buhannya hangalin jadi kada tapi wani lon bubuhannya ini kasap tahunya si hati ulun kalau disembunyikan anak awak buktinya tahunya tuh tawa maka dasar bujur sogun sesoguno doang dah ketahuan dia. Jadi kalau kau berrahasiaan lagi dah ketahuan orang. Mudah-mudahan itu dilatih dulu siang, malam, pagi, sore. Dan kita menjadi tukang baca Quran, maulid, mi'raj, kedahan menimbulkan diri. Mungkin kada belajar tauhid mau ya kalau mengesahkan diri. Makanya dibaca kalam Allah dan kalam seorang kada, ya itu mengesahkan diri juga. Maka aturnya mengesahkan orang. Nah itulah dosa kita. Oleh karena itu mintalah ampun kepada Allah Ta'ala. Wa yuhtamalu an yurada bitalabi at-talabu bil qalbi. Bisa jadi maksud dengan talab di dalam matan kata-kata musannif pengarang kitab itu at-talabu bil qalbi, kehendak. Bukan yang dimaksud kehendaknya. Semua orang punya kehendak. Tapi yang dimaksud adab-adab bila berkehendak. Itu yang penting. Kalau kehendak bertanya orang hendak sugih, hendak alim itu wajar biasa. Tapi adab berkehendak jangan bilanya hendak alim seorang nang alim jangan. Hendak sugih seorang nang sugih jangan. Itu pada beradab ngarannya. Ayyurada at-talab at-talabu bil qalbi. Artinya kada membaca di muntung kada cuma di hatinya bakal hendak lah. Beradab juga bakal hendak di hati. Ringkas kata mintalah kepada Allah agar Allah menampaikan kelebihannya. Itu yang terucap di muntungnya Nabi Sulaiman alaihi salam, "Hadza min fadli rabbi yabluwani ashkuru am akfur." Ya. Hadza min fadli rabbi ya Allah. Harta ulun, kerajaan ulun, semua yang ada ini adalah kesugihan dia. Ulun kedetik isi kesugihan itu sidin diperiksa kena di akhirat. Nang seorang rasul makom hatinya memandang ini kesugihan Allah diperiksa Tuhan. Kemana gunakan? Habisnya kemana? Bujur kada? Sebagai bendahara Pak, sekarang tiap tahun apa bila bendahara itu tahunan itu apa namanya nang mendata seluruhnya atau supaya duit itu bujur apa namanya salah ulun menakuni nang kada begawin itu ulun nang salah ma'audit ya ma'audit ini kada gampangan orang sugih ini kan bendahara Allah Ta'ala di muka bumi minta karena Tuhan auditnya. Nah, supaya nol duit itu melebihan 20 rupiah ya kemana nih atau kurang 20 pokoknya ada sinkron hitungan udah gampangan ya nang bendahara itu bila akhir tahun tuh ketik buka komputer daftar pas buring di muka komputer akhir tahun tuh jangan di akhirat banget kan itu orang sugih nang itu aja banget tuh udah ngalihnya maudit tuh lah bila salah lah cara lain orang ada pernah sekolah lah orang audit dia
Oh sedikitnya selisih bendahara tuh, kenapa jadi kurang 20 rupiah nih? Maka ini. Buah nambah korbannya nih, nah bayarannya misalnya 2.500.000 bila lebihan minta rela tuh. Nah itu, tapi bujur-bujur nukarkan sapinya. Ini bedahulu sudah bocap bilanya lebihan lah minta rela aja, tukakannya nah halus kujiak. Lebihan berelaan bang sudah. Nah itu ngarannya bungulun ada bungulin, bahwa cambukun. Wa tawajjuhu li syai'in min al-aghrab, dan menghadapi hatinya menuju untuk mendapat sesuatu minal aghrab, daripada keperluan-keperluan yang diinginkannya. Masya Allah, nah luar biasa. Laisa sya'nu an tatluba syai'an min maulaka biqalbik, bukanlah masalah yang sebenarnya engkau meminta lawan Tuhan sesuatu dengan hatimu, minalaka fihi hubbun, daripada sesuatu yang engkau pinta tadi engkau di dalamnya ada keinginan. Sawaun sahabahu talabun bil lisan aula, sama ada keinginan di hati tadi digembeng dengan ucapan di muntung, aula atau kada digembeng begeretek di hati aja. Ada juga nang geretek lawan doa-doanya pulang angkat tangan mintona, baik berdoa lawan muntung dan hati atau hati aja. Balis sya'nu, bahkan nang bujur-bujur masalah dalam berdoa, antasaka husnul adab, bahwa engkau diberi adab yang bagus dalam berkehendak, yaitu wahuwa tarkut talab, jangan ikam menganggap memaksakan kehendak. Silakan berkehendak, tapi jangan ada memaksa akan kehendak. Ittiba'an binazarihi ilaika, karena apa? Ada memaksakan kehendak karena merasa cukup dengan kasih sayang Tuhan yang sudah ada kepada engkau. Sekedar mausul, namun Tuhan yang sayang pasti memberi yang terbaik buat kita. Ittiba'an binazarihi ilaika, merasa cukup dengan pandangan Tuhan, dengan kasih sayang Tuhan, kepemurahan Tuhan. Jadi kita ini modelnya berdoa ini mausul aja, artinya mun kabul alhamdulillah, mun kada berarti Tuhan tuh sayang lawan kita dan Tuhan tahu nang mana nang bagus lawan kita. Jadi kada ada masalah ya. Sekadar nang usul aja. Fal adabul hasanu bid du'a 'alal wajhil awwali, adab yang bagus ketika kita berdoa atas jalan yang pertama, yaitu dengan muntung an yad'u'a adharan lil ubudiyyah wa qiyaman bihaqqir rububiyyah, bahwa kita berdoa menyampaikan kehambaan dan melaksanakan hak Tuhan yang dipinta Tuhan kepada kita. Lalimai habbun habbu nafsihi faqat, bukan sekedar menginginkan keinginan nafsu. Anak sugih seorang, anak alim seorang. Wa ala wajhi tsani, ada nang adab kedua, bila sudah berkehendak tarkud doa wa talab, jangan memaksa-maksa Tuhan berpinta. Bahkan orang ada nang kada lalu berpender apa-apa, beranai itu kada pernah minta lawan Tuhan, bukan kada maasi lawan Tuhan menyuruh berdoa. Ini ada pada man hasbi min su'ali ilmuhu bihana, kada perlu lagi aku bepadahnya mun Tuhan tahu aja keadaan diriku. Tapi nang afdal tetap berdoa daripada kada berdoa. Berdoa tapi niatnya menampaikan Allah yang kuasa maolah seorang kada kuasa, dan kededa hendak merabuti mencuntan ampun Tuhan. Itu bagus berdoa. Beranai aja tak kurang afdal. Tapi nang bagus jangan memaksakan kehendak aja ya. Anu Tuhan ulun ini nalah minta lawan Tuhan mudahan Tuhan menyediakan, sudah ada. Di Tuhan kada beranai ya.
Ada memaksakan mengkehendak itu nah adab berdoa atau kita nih dah menunggui mereka pasti diberi Tuhan benar. Mereka pasti diberi. Isok kereda, isoknya kereda 3 hari dah kereda juga. Ya lo beneran kawan, bila you doa anda nih kabul ya. Jadi jangan kawan adalah Tuhan berjanji memberi. Ada banget. Nah nyawa nang bongo orang bila sudah berdoa jangan ditutunggui. Bisa Tuhan matur ninyo hadangi pastilah Tuhan memberi. Makanya Tuhan tuh bila dipinta pasti memberi. Itu jar nyawa. Maksudnya memberi di sini tafsirnya kan di jar nyawan itu bang. Tafsir pasti memberi satu bisa apa nang dipinta dijulung itu tafsirnya. Nang kedua bisa nyawa pinta sugih nang diberi miskin karena miskin lebih bagus lawan nyawa daripada sugih. Kabul juga berarti doa nyawa tapi kabul dalam bentuk nang terbaik miskin lawan nyawa. Nah bisa juga sugih nang dipinta tapi kada pernah kabul kada pernah diandak Tuhan karena di akhirat gantinya kabul juga. Nah itu tafsir nang bagi Allah tafsir nyawa ngaran kabul tuh apa nang nyawa pinta itu nang diberi itu kabul ya nyawa bongol. Nyawa nih kada ahli tafsir ada, ahli hadis kada, mun ahli berjual pasir iya. Kan kita tuh salah tafsir menafsirkan kehendak seorang. I'timadan ala qismatih karena berpegang atas apa yang telah digariskan Allah. Waqtifaan bi masyiatih dan merasa sudah cukup apa yang dikehendaki Allah. Wastighalan bil dzikrih dia sekarang hanya memuji kepada Allah. An-mas'alatih hingga kada sawat berdoa dan meminta. An-mas'alatih litarak sampai-sampai kada sawat meminta mau muji Tuhan nanya. Ini orang-orang seperti makom Nabi Ibrahim alaihi salam ketika dilempar ke dalam api yang api itu sangat nyaraknya luar biasa sampai orang yang kadang-kadang kau beparak satu mata aja lu ya udah sesengot. Jadi jangan bebuannya kayak apa ya kita menawak Nabi Ibrahim minyak kayu jauhan menawak busial sampai atau umpamanya luput ujarnya iblis datang menyamar gampang olah meriam buat situ Ibrahim tahu kan Umma sudah dibuatlah ditimbai ulang masuk ke dalam api kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tuhan pun memberikan api 3 ganang tuh siapa nang nyawa cucul tuh siapa dia japi tahu wa ulun biarkan kadang ada hakam yang ketulahan ulun menyucul sesengat hidung menluyuh ulun ketulahan jatuh datang Jibril lawan Tuhan pun Tuhan apa ya itu na kakasih pian ditimbal orang kape beranai jakapian undahan nak kan menolongi gitu Tuhan cuma kalau kada kita keluar kehendaknya enda tuh walau kakasih undah tak uninya jam tahun undah nah kesalahan di Jibril. Turun Jibril kepada Nabi Ibrahim. Nikum, salam. Apa dah? Betakon mana rai? Himai. Ini kisah lah. Kayak apa dah? Berdoa lawan Tuhan, minta selamat kah? Maka situ bisi Tuhan, bisi ayang, yang siap menolong kok. Hanya tadi Nabi benar. Ini kasih Nabi Ibrahim. Tahu ya kalau si jin sudah di sini unda, tahu benar. Hanya tadi Nabi benar bahwa unda tadi ke situ betakon. Saya salah sorong, disuruh orang unda ke sini nah. Tahu je Allah, tahu benar je Jibril. Namun tahu je sudah bakon lagi bahadar. Nah je Jibril salah pulang. Salah pulang unda. Mentahu aja sudah yang unda di sini nah. Bapak lagi bapak. Tolong nih. Sama unda kada percaya lawan hatinya. Jar. Bujur juga lah. Bini itu tercabur di sumur, laki di batang melihat kedusah. Bini itu tolong-tolong.
mun sawat laki itu melihat akan dasar bongol, dasar anak mati ini dasar anak mati ini amun bini ini tolong sama madahkan laki itu ada menolongnya ya Allah bujur juga lah boleh diberikan ya nangkuni bardan wa salaman ila Ibrahim arti dingin beri kesejukan lebih sejuk daripada nang nyaman-nyaman Nabi Ibrahim santai kayak nang berendam kamar basi aja lagi santai pajak api keluar sidin takajut ya orang ibu buncung mana ada nama pandang ada bila ya Ibrahim makaji taguh ini ada suah makaji melihat makaji taguh api kata apa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim di dalam api di dalam Sarah Sittin ulama berkata hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir hasbi Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir cobai berandam di api baca nang itu insyaallah nuyuh jua itu doanya Nabi Ibrahim hasbi Allah wa ni'mal hasbi Allah Allah itu sudah yang kupandang bukan api lagi yang ada bukan lagi panasnya api yang ada Allah hasbi Allah wa ni'mal wakil dan sebaik-baik orang yang kuwakili urusan diriku Allah api yang kulihat Allah yang kupandang panas yang kurasa Allah yang kurasa Nabi Ibrahim jadi sing kada mitihi api kada mitihi panas hasbi Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir ada seseorang di hadangan buka hujuk-hujuk ke situ kemari dahnya merasa kawa bukah pang lagi lah bukah pas di kurung di ujung gang ada juga bededangaran sifat 20 belajar nih tugin bededangaran juga kada nambah istilah juga belajar pas saya pas hadang ini masih menyasainya bucap kayaknya di hati ya Allah pian aja lagi nang menolongi pian aja lagi tanpa ini pertolongan pian kadang dah kawan nang menyelamatkan ulun stop hadangan karena mungkin hadangan tuh pikir lah lain nang dah carinya mungkin lah bundur lainnya orang yang memandang hadangan ada Allah Ta'ala hadangan kalah tapi orang yang dihadang-hadangan merasa dirinya masih kawabukah sahnya terus oleh hadangan inya merasa masih dirinya kawabukah kalau makai Tuhan ada orang bertauhid bukah juga tapi membawa Tuhan jangan menolongi bukah nek ada seorang kadang kawabukah Tuhan nang menolongi bukah lo selamat ada nang ini kata inya nang merasa bukah inya nang merasa alim agaknya terus oleh hadangan pas dibuncuk tekan ingat tahun cepat 20 nang berbaya juga tak bisa beranai hadangan coba itu orang tak kapit-kapit kenapa sih Tuhan nang dijauh pas tak kapit keduduki ular itu hati-hati nang duduk di buju-buju sana telah ular padong untuk ada pangsa kok kalau ular tanah benar jalan pokoknya jangan apa aja yang usianya saking banyak kan masa malam awas mana sudah ada lah nang duduk ular itu di sejadah mengarahkan juga kasa kok kalau tahu kan mengarahkan ini juga lo tawa rupanya ada bergerak aja mengarahkannya beluncat ya Allah nang jadi sawat beluncat itu kenapa nabe jadi beluncat itu sangka tuh nang malah beluncat sangka jakat ular ini nalah sangka membawakan duit kan beluncatnya nya sangka mematok nih nang jadi beluncat ular takipik inya sama ya tak
Orang keguguran cacak di awak, cacaknya asa kiamat, inya asa kiamat. Cacak tuh kasih doa tuh belum pantel, padahal lebih takutan cacak tadinya. Ya Allah. Ini yang termasuk hadis. Barang siapa yang memuji aku siang dan malam hingga kada sempat berdoa kepada aku, maka akan kuberikan apa yang orang-orang meminta, aku beri, inya pun akan kuberi seperti orang yang meminta. Karena inya sibuk memuji dan menyanjung aku, kata Allah. Oleh karena itu, sebaik-baik doa, salawat kepada Rasulullah. Puji terus Rasulullah, apa aja kena diberi Tuhan menginginkan. Apa aja, bujuran, apa aja. Kada kopaja ta afaja ma kulibalaka ma talabalaka bisa syai'un mithlul ittirar wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta reda dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selamatkan dan mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita. Amin ya rabbal alamin.